Bamwe omu bahingi abu tushangire omu misiri barikubagara bagizire ngu pamba ya siizoni egi teramezire ahabw'okuba ngu bakagibyara omu bwire bw'omushana. Yaagumayo. Hati yaagumireyo etatungire amaizi marungi, tiyaamera gye. Twaronda endiijo twatamu, turatamu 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 beitu ensigo tizirabaire nungi. Hati ku orikurima aha kiina nk'ako, oshanga akajuma karimu kakafa kaazamu nk'amahira, waamigaho oshanga katakamera. Adrian Katwetegyeke, orikujunaanizibwa aha nshonga za pamba omu kitongore kya gavumenti ekya Cotton Development Organisation ahabw'ekyanga ekya Burengyerwa-izooba, enshonga ezi azigambireho. Season egi ningira ngu yes nitubaasa kuba tutatandikire gye munonga kwonka nyowe ningira ngu tutandikire gye ahabw'okuba buriijo ebirikubaho nk'eby'omushana n'ekindi bikira kubaho bitwireho ahabw'okuba Nitureeba ngu enjura n'obu etagwire buri hamwe omu bicweka byona kwonka ekaija omu bwire. Ensigo ensigo akasaho n'enkumi ishatu beitu hati ahabw'embeera nayo okuburabura pamba ebuzabuzire tugiguzire twahitsya n'aha 5000 beitu nitugigura nituteekayo tekurugayo beitu hati Ahakuba otaho n'ez'okurima za turakita amahika nibagirimira 100,000. Abahingi aba nibagaruka betomboitira abahingisa ba pamba ahabw'obutabahika bakabashomesa. Mazima agarigo nyowe tinkabareebaga sana abaana nibahika omu bakuru okwo okwo ab'amaani bakaba niho baaza beitu itwe titukabareebaga. Abahingi nibagira ngu enjura egwire nyingi nikwo pamba ebaire eimuka kushwekwa ebyondo ekibareeteire baatiina ngu omu bwire bw'okusharuura tibaraije kukwatamu. Omugandi, abatuura omu disiturikiti ya Sheema behanangiriziibwe kuhanda bunaku bakagira entaasya erikumara kibahwere okwemerezaho amaka gaabo ahi beegyesiibwe okukora orwezo ahabw'amataka gaabo agaacuukuukire kandi ebi bibaire omuri Obugongi Nyakashambya. Orwezo orw'okwekorera, abajungu eru barikweta fatarayiza, iwe okugyekorera otagiire kugigura. Hati Purofeesa agizire ngu ninza kushomesa constituency yoona. Tutandikaine na Rugarama. Aha mukoro ogu batongwize n'amaizi g'emidumu agaatandikirwe kukorwa enyimaho ahabw'amaizi ga National Water kuba omu bicweka bikye. N'eby'Omwoyo Arikwera. Nsiima Ruhanga munonga kandi munonga onareeba okutwigurira omududumo ogu tubaire twine ekizibu ky'amaizi buri omwe weena na erikaba eribatire nibaribatamu kwonka nyowe nasiima onareeba Elija Mushemeza okutuheereza amaizi marungi agu tubaire tutaine. Hati ku oraaze kutegyereza payipu etakabaireho, abantu baraaba nibanywa ki? Aga gaakyererwa, nimukwata ag'enjura. Ag'enjura gaakyererwa, nootaho omudumu. Ahaine naikondo, noogiigura. Ezo nibazeeta alternative sources. Obwahati ebicweka ebitari mu maizi ga National Water bitairwemu emidumu na za naikondo ebirikuhika 50 kandi Purofeesa Mushemeza akatamu sente ze nk'omuntu ngu naikondo n'emidumu ebikorwa abantu batakaabonabona. Gashakwa Gilbert Muhanguzi hamwe na Sheikh Abdulatif.